Good morning guys. Natay mga gulay diri guys oh. Atong pangsudan guys. Now gabi guys oh. Natay kalabasa nga malagkit. Natay labuyo guys. Pako-pako. Naratong pako-pako guys oh. Batong. Napod tay beans diri guys. Beans. Yan napod tay udlot sa gabi guys. No? Udlot og bunga. Yan napod tay pitsay guys oh. Narang pitsay na to guys oh. Narang pitsay na to guys. Sakay mayong tirada ni guys. Akong plano ni guys, adobo guys. Na ako'y mantika sa baboy diha guys nga lami kay guys. Atong mantika sa baboy guys so pang adobo guys. Lami kay ni pang adobo guys. Mo ni siya atong pang pamahaw karon guys. Bisan pa og bisita sa atong guna guys. Namon tay mga gulay, okay ra gyapon. So sulbad ang problema guys. Bisan pa og kapoy atong trabaho, basta na alay sudan, pa na. Bati na guys.